Kua mutu ngā tau 18 o Meng Foon e noho ana hei kahika o Tūranga. E tika ana pea kia tū tana pōwaiwai ki runga i tētahi o ngā marae o te rohe arā, ki runga i te marae o Te Poho o Rāwiri, kia rere anō ai tōna reo Māori ki te iwi i manaaki i a ia hei kahika, otirā kia pai ai hoki tā rātou whakanui i a ia. Kei te marae o Te Poho o Rāwiri i tēnei wā a Irena Smith, uri o Te Tai Rāwhiti. Irena, e te tuahine, kei a koe. Ae Scotty, katahi anō ka tae mai a Ming Foon me tona hoa rangatira ki waenga i tona rahi o Te Tairāwhiti ki tēnei ōna marae o Te Poho o Rāwiri. Hei aha, hei whakanui, hei whakamihi i a ia me ana mahi huhua mō te rohe nei o Tūranganui-ā-Kiwa, ā, tae atu hoki rā ki te rohe o Ngāti Porou whānui. Ā, i a ia e whakahaere ana i tana hui kaunihera whakamutunga i te rā nei, ka hoki ngā mahara a Ming ki ngā tohutohu a ngā pakeke kua ārahi i a ia mai i te wā i tīmata ia hei kahika mō Tūranga, ā, i roto i ngā tau tae mai ki tēnei rā. Ā, hei tāna, kotahi tonu te take pea, ā, i pupuritia ia i tana tūnga hei kahika, ā, tae ki tēnei wā. Ko te tohutohu nui o tātou mātua tīpuna kei waenga tātou o Te Tairāwhiti, e Ming, kanohi kitea. Koira te kaupapa o te rā. Te kaupapa whakaharahara, ka haere wau ki ngā tōpito o tātou whenua, ki ngā hui maha, ki ngā mārena, ngā tangihanga, ngā hui ā-hāpori, ā, whakapuare whare, whakarewatanga ngā pukapuka o tātou, koirā te mea nui. Tūtaki tāngata kānohi kitea. Koirā te, ā, ā, te taonga e mau au ki wērā atu mahi hau. Kanohi kitea. A, nā, nā, Irena, taku pātai ki a koe, i pērā rawa rānei te tautoko a te katoa o Te Tai Rāwhiti i a Meng Foon, ko ētahi rānei kāre i rata ki a ia? Me kī katahi te tangata rongonui ko ia e hoa kaua ana kē ki konei ki tona kāinga, engari puta noa i te motu. Engari ahakoa tērā, e ai ki te hunga kāinga nei, he tangata ia i haere i tona, i ōna haere katoa, i kōrero ki te katoa, ahakoa ko wai koe, pakeke mai, tamariki mai, rawakore mai, whai rawa mai. Koirā pea te pukenga o te tangata, e kī ana te kōrero, ko te kai a te rangatira, he kōrero. Āe, tērā ētahi kāore pea i rata ki ana mahi katoa. Engari, i te rā nei i rongo au i runga i ngā tiriti o Tūranga, ko te nuinga e mihi ana ki a ia. Sad to see Ming go, but I suppose he's got to do other things. Oh, he's a real nice guy, man for the people. He'll be sadly missed, very sadly missed, especially amongst the, the Māori community and in general, even Pākehā too. But yeah, no, he was a very, very good man. I renei i kōrero te tangata whakamutunga rā mō te iwi Māori me te rata o te iwi Māori ki a Meng Foon. He aha ngā iwi Māori o Te Tairāwhiti i ngākau nui ai ki a ia? Me kī i ngākau nui ngā iwi katoa ki a ia, ā, he uri ia nō ngā iwi katoa. Ā, tērā anō te iwi o Ngāti Porou i tino tauawhi i a ia ngā pakeke hoki, ā, nāna tonu i kōkiri tētahi whakaaetanga me Ngāti Porou, ā, kia kaha ake, kia piri ake te mahi tahi a te Kaunihera me rātou i roto i ngā whakatau, ā, i ngā kaupapa e, e whakatauhia ana e te Kaunihera i roto i tērā rohe. Tētahi o ana mahi nui he āwhina i ngā pāpā pērā i a Pāpā Api Mahuika, ā, i tōku koroua anō hoki i a Noel ki te whakatū, ā, i te whare whakamaumahara ki ngā hōia o Kamupene C. Engari tērā anō tētahi kaumātua, ā, i tōna taha mai anō i te wā, ā, i whakaingoa ia, ā, hei kahika mō Tūranga tae rawa mai ki tēnei wā tonu, ā, ko Pāpā Temple Isaacs tērā. Anei āna mihi ki a Ming. E huhua ngā mahi omangia e ātaahua, ngā mahi i waenganui i te hākori, ngā Māori Pākehā kaiwheu mai. So just over here, orange juice. Ā, e. kite nei Scotty, te hunga nei e tiki kapu tī ana, ko ngā kai kāre pea he koura i konei engari ko ngā kai reka i konei. Me kī kāore he wā hei whakatā mā Ming. Hei te Mane ka tū tana pōhiri ki te whare waka o Pōneke, Te Whanganui-ā-Tara, mō tana tūranga hou i Te Whanganui-ā-Tara, arā, he whakawhanaunga i ngā iwi katoa. He mahi nui tērā, he mahi whakahirahira, ā, kāore kore ka haere tahi tōna rahi nei o Te Tai Rāwhiti ki te kawe atu i a ia ki tōna mahi hou. Scotty. Ka pai Irena, me te mōhio iho kāre kore ka pai a Meng hei Kōmihana Whakawhanaunga ā-Iwi hou. Engari mihi ana ki a koe e te tuahine, kāti, haere koe ki te tiki kai māu, kua ea katoa ngā mahi i whakaritea ai hei whakaea whakatutuki māu. Nō reira, haere ki te kai. Tēnā koe, Irena Smith i Te Tai Rāwhiti. Te Poho o Rāwiri.